Aziya ekkán boro kúcir hotá kiyán hoilé, Ruáingaré yar age 12.5 dholar dito, híine Ruáingattú nokulaitó de tálla geramot zai, dhoilla bodhoilla haskar goríyar tará háito. Hénottó mazé, gelde macór mazé, WFP kiliyar elan dedde, toi Eprilor 1 tarík dóti 6 dholar diyum de, héen hoiyé elan di, yían elan di, Ruáinga óti host community bicí parecanot fori gilgói. Kiyólla? Ruáinga óti íba robot no, ítarattú tin thaim hána há foré, zettó hána há foribó, hána zettó no faibó, tará geramot zai, dhoilla bodhoilla crime ól goríbo, sur goríbo, dhahati goríbo, haçahaçi, maramari, dhoilla bodhoilla goríbo. Hétolla gerami olaye bicí parecan accíl de, Ruáinga ehón añáráre parecan goríbo né? Toi Ruáinga yó bicí parecan accíl de, añáráttu zai geramot zai ehón parecan diya foribó né? Naki kemp sári baár mikká dóri foribó né? Héen thaimor mazé Bangladecor Doktor Yunus óti toi UN or Secretary General Antonio Guterres óti tará Ruáinga kemot aái, Ruáinga hál hálot saiyé, saiyaré duniyar mazé dhoilla bodhoilla tará Ruáinga loi proposal ól tuillé. Héndilla host community ola yó beca beci kucíc goijjé, ar Ruáinga dec beci eçé zeçín asé beggúne kucíc gorónor zoriya Allah dile ekkán success óiye. Toi elan diyé de hondilla, ó dode tuáñrare 12 dholarottu homa no zaibó, eçé ziba Kutupalong eriyat asé, yíanor mazé 12 dholar borabor diya zaibó, Bacán cóoror mazé 13 dholar diya zaibó. Toi híyan fúniyaré beca beci dilor mazé edda uttú kúci aiccé. Kúci ailé edda uttú ekkán perecan ó aiccé. Ki perecan hoilé, aziya añáráre 6 dholar dedde ettún, beggúne ettefak ói, fura world ettefak ói aré mehénnot goijjé de tolla, añárálla 12 dholar borabor banai faijjé. Hé toile 1 dholar ó nodi, añáráre Arkanor mazé safe zone loi R2P dito buli, R2P safe zone goittó buli, añára zai faittám, añára dedde thiañ ibá, endilla zorurot óiye de zagat, Palestinot, héndilla Ukrainot, héndilla Indonesia, Malaysia, ehón Bormar mazé gusali mari dóngco gorí félaiye. Añáttu sina fari zargói, añár decór mazé añár manúic, añár decóitta, añár decór dece Bormar manúic ól, aijja begór besára mori giyé de bilding báñgi, añáttu bordac no aiyér, toi hín héçe di faittó. Acá gorí fura world e mehénnot gorí aré, añáráre zoldittú zoldi ekkán Arkanor mazé safe zone goró, R2P di zendilla añára 6 dholaror mazé 12 dholar gorí faijjó.